Déwa Anoman Paner ngahin sétra kanti mayu. Kenapa kranané déwa di jambangan jani? Aduh, ditelengin sétra Gandamayu. Ketemu kawan ini. Aku menawa kanukan swaja karyata. Mirib ada tetujon i déwané ané saratang déwa kapining ibu. Luar tumanah gede. Lamakaning sira ibu tepawruh. Lautang-lautang déwa matur kapining ibu lamakan ibu pawruh puri. Yang ibu bocah durga paringan. Asama akana aksi-aksi Semar nandak Hyang Brahma. Para sanga purun dateng maring kandang wismayanta aning sétra Gandamayu. Inggih, Hyang Ibu. Atur sembah bakti titiang majeng ring Hyang Ibu. Wéntené titiang iriki ring sétra. Terus, terus. Natan anu tuh. Ing ulun dateng marake maring kandang wismayanta. Natan anu tuh bepanaya aminta kita. Lamakane mawali aning suwarga loka apan ro kakuni kandang jagat raya sangkaning parisolah tuh. Atemu rasa lawan sira yayah kaluludraka. Nah, sing ada lén tiangé mai ka Gandamayu, mangdané sida anggan Palungguh Cokor Ibu, mangkin jumujuk maring mapan Ibu ané ngaé rug di jagaté dini. Ané ngaé becik jagaté. Akadian punapa Hyang Ibu? Satinut datang satinut lah warah. Nanak-nanak Déwa Brahma yata. Nah, Déwa, Déwa Betara Brahma, nah. Latur ngakni kanang talingan tungaken. Ané jani melang pedasang nyén pedingehang, itu di kokok dapat Déwa. Sira raba ya ibu. Matan sedinut. Nama kadupi parayu mayu kumari kanang swarga. Apa krana buka kita becik jagat di Déwa ni? Apa ibu sing sedinut? Ini ada di swarga. Apa ibu? Sampun anu mari kanang mayu. Yata. Parang puisi lawan Sang Hyang Kala Tiga Sang. Apa ibu semua ada dini di jagat mayu pada kesurang Sang Hyang Tiga Sakti. Apa dene watek yang para putra putri kala kali yaksa yaksi. Ini ngantuk karo watek putra kali yaksa yaksi sami. Para wala pada kali. Wala pada kali. Samangkana, samangkana dewa. Keto kita nyén dewa Betara Brahma. Nah, Ibu, Ibu. Napi né raosang Ibu? Ibu sing sedinut mawali ka swarga loka kéto, Ibu? Donyén Ibu kedeng nah. Yan anak ibuné ané mabaos Ida Betara Brahma mapariksa ané jani. Kakéngkén nyet ibuné. Wan samangkana ladat. Adi kéto nak ibu kéné kok. Waktu mangkin parayuatan turut lawan sri buta. Sida ké sira Hyang Betari Durga Kasor. Di tambangan jani déwa nangtangin naké buka ibu. Bala jani setokang. Kéngkén jani cinayang. Bilih bidang naké buka déwa. Inggih titiang. Inggih. Yang Sada Siwa lungguh marikanang ganjil. Yang Parama Siwa lungguh ida marikanang tungtungan sanjata. Om Bapa Akasa kelawan Ibu Pertiwi. Namakana prasida ngadeg. Bapa Akasa kelawan Ibu Pertiwi. Sing ada. Parikosa, parikosa, ibu nambah parikosa, bukan ini. Wah, nah, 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 stop, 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 stop. Alon-alon, aduh, alon-alon, aduh, alon-alon, alon-alon. Maka tiang punapa kerasa niki? Nah, cening, cening Déwa Brahma naké buka Déwa. Nah, né jani bén ibu mapawarah kabéh di Déwa. Makané jadi Déwa, ning awak. Apan sida Hyang Betari Durga. Apan Ida Hyang Betari Durga. Matan sida kasupat dening wateking para déwata marikanang. Sing sida kasupat déwata. Yuh! Apan sida Betari Durga. Menang kasupat dening sida Sang Hyang. Nah. Mampu beneran. Kalau anda gak kena yayat iki. Yang suara. Beraya minta tolong lawan sira. Suara. Apa yang suara sampun pada makan kenapa? maharikanang barong suari. Muang sira Hyang Batara Brahma, mata maharikanang topéng bang. Iya, tadi. Hyang Ibu Bayu Manika. Tonton, tonton iki ri kawisayan sira Hyang Iswara. Hyang Ibu Bayu Manika. Tonton, tonton iki sira ri kawisésan sira Hyang Iswara. Yéning samangkana satinut natan, satinut sira Hyang Ibu, bebaraya pamantuka marikanang swarga loka. Ayuwata kita mapisalah ri nanakmu iki, bebaraya amarikosa payinganika pamantuka marikanang swarga. Yéning samangkana lah. Sang Iswara Ayu to kéto ngrupit. Maring kanang daksina, sira Hyang Buta Bang. Mangaran sira Hyang Buta Langkir. Sira Hyang Brahma Waruna Waraha lawan kita. Ayu kita ngrupit. Maring kanang pascima, sira Hyang Ditya Kala Jenar. Hyang Buta Kala Jenar. Mangaran sira Hyang Ibu Dalem Bekani. Ayu kita ngrupit maring kanang jagat raya. Ari Wisnu Waraha Hyang Mahadewa. Maring kanang utara. Mangaran sira Hyang Buta Taruna. Hyang Wisnu Waruna Waraha lawan kita. Ayu kita ngrupit maring kanang utara. Maring kanang madya sira Hyang Buta Mancawanda. Mangaran sira Hyang Buta Tita Sakti. Ayu kita ngrupit maring kanang jagat raya Wisnu Waruna Waraha sira Sang Hyang Siwa Sadu Siwa Parahu. Mangké iki sira. Mangaran Parang Suari Parayu Ayu. Maring kanang. Samangkana kota tuan kanang Parang Suari.